Tumaze indwi aribyo turiko turakora. Iyi ndwi iheze barakosoye kandi barahejeje. Impapuro za nyuma zadushikiriye ku munsi wa gatandatu. Hanyuma rero ubu unye turiko turakora, turiko turayegeranya izo mpapuro, dufata impapuro abana bakoreyeko, kuko murazi ko hari igihe usanga hari ahantu impapuro zabuze, tugaca biba ngombwa yuko bafata impapuro zera bakazitandukanya na zirya zisa na rose, hama rero bakaziha abana bagakorerako. Aha rero ico gikorwa nico tugiye gukora ubu unye, kubakore kuri izo mpapuro kugira tuzifotore, hama rero abana tuzobarungikire impapuro z'iwabo natwe dusigaranye izindi, kuko murazi yuko hamwe tuzibarungikira zose tutazisigaranye, murazi ko abana bashobora gukora ibindi bintu ugasanga bihaye amanota atariyo, bigaca rero bitugora. Rero nico gikorwa tugiye gukora muri iyi ndwi, iyi ndwi dutanguye. Mugabo rero nibyo tugiye gukora muri kino gihe kugira ngo izo mpapuro tuzifotore, nk'amakopi nawe yagiye mu yandi madepiye tuyakureyo. Tukaba twizera yuko mu minsi iri imbere abana tuzobaronsa impapuro zabo. Ibyo byaciye ku rubuga ngurukana bumenyi nabyo bivuga yuko ejo abana bazoronka impapuro, ibyo si byo na gatoya, kuko murazi yuko kugira ngo bazironke abantu uza babijejwe bagomba kubanza kuzidugana bakazijana mu ntara zitandukanye, hama rero mu ntara nabo bakabiha impapuro bakaziha abayobozi b'amashuri, hama rero abayobozi b'amashuri nabo bakabona kubiha abanyeshuri. Murumva si igikorwa c'umunsi umwe, ariko uko bimeze kose turashima kuko turabona ko ibintu biriko biragenda neza. Turizera yuko bitarenze mu ndwiza abana bazoronka impapuro zabo kugira ngo barabe ibyo bakoze, aho baba barabarenganije bace babibwira abayobozi babandike, hama bazobirungike ngaha anye muri komisiyo tubarenganure dusanze bari mu kuri. Ubutumwa twobaha ni uko batakwiye kuja barafata ibintu byose biciye muri ubwo buhinga, na cane cane igihe ata kidodo c'ubushikiranganji kiriko. Biba ari itangazo, hagomba kuba hariho ikidodo c'ubushikiranganji kandi n'umutwe w'ubushikiranganji ibyo bita mu ginofunofu en-tête iba iriko. Nawe ubiravye urabona yuko vyari ibintu nyene vyakozwe n'umuntu tutazi ico yashatse gushikako. Hama rero twavuga yuko turi mu myiteguro yo gufata izo mpapuro tukazegeranya tukazitekera kugira ngo tuzozirungike mu ntara zitandukanye. Rero nico twosaba abana n'abavyeyi no kurindira itangazo rizova mu bushikiranganji bw'indero canke ivyo abajejwe indero mu ntara bazobabwira. Gukosora twarahejeje. Mu bikorwa byo gukosora nta tunenge twibonekeje, gusa nuko ushobora gusanga bagiye basanga hari nko bavanze amakopi, ugasanga mw'ibahasha imwe harimo nk'impapuro z'ibiharuro n'impapuro za entrepreneuriat. Sino naho ubundi bwo nta ngorane zabaye.